Gabe, Amang, gabe. Gabe, Amang. I do, molo. Kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Kasihnya seperti sungai. Bagi kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan dalam satu iman, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, bergandengan tangan. Horas. Ya, sambil bersiap-siap ma di hamu saluhutna, asa horong ni hulahula nami dohot tulang nami saluhutna. Na mandok simatua nami Raja i Suto, tulang nami Raja i Aruan, bona tulang nami Raja i Simanjuntak, bona ni ari nami Raja i Sibarani, dohot tulang rorobot nami Raja i Siagian, tulang pangidoan nami Raja i Manik, hulahula nami ma hulahula na marhahamaranggi, Raja i Sihombing Saragi, Raja Tungkung Sianipar dohot Samosir, dohot hulahula nami hulahula na boto, Raja i Butarbutar. Nunga martingkian tu hamu raja nami, ompung doli tulang na tutu. Di hita pomparan ni ompunta Raja Sonang nagari. Ro ma hita tu son laho pasahathon ulos ni bereta. Pasahat ma tu hita. Na ro sian Toba, na ro sian Tini, na ro di Merek. Son ma hita tu, apalagi suhut bolon. Oh. Ido. Masuk ma. Sahali masuk ma hita. Ya, simatua nami Suto, tulang nami Aruan, bona tulang Simanjuntak, bona nami Sibarani. Ia, parjolo ma, satoru ma tulang. Tulang, satoru ma umboto parjolo. I do. Ia, parjolo ma pasahat nami ma tu hulahula nami, hulahula naposo, Raja i Simarmata. Jadi parjolo ma hami sian hami amangboru. Gabe tulang. Mauliate. Gabe jala horas ma hita jumolo tumpahon ni Amanta Martua Debata. Ia ma tutu. Gokhon ni painga ulaon Gokhon dohot ulaonna i. Dison ro do hami hulahula naposo Simarmata Siagian. Gabe. I ma di sian Amanta Martua Debata. Sai leleng ma antong bere on, bere nami on. Gabe ma angka sisongon i sian Tuhanta. Di tongatonga ni masyarakat, apa lumobi di jolo ni Tuhanta i. Ia, betul. Gabe ma antong na horas sahat ma on. I ma di hamu na dua, bere, bere nami. Dison ro do hami hulahula. Na dohot tu hami marpasidohon i pesta, dohot on ma selamat berbahagia dan selamat berumah tangga yang baru. Hita ma berumah tangga yang baru, tongtong ma hamu bagasan dalan sian Tuhanta i. Jala na sihaholongan ma hamu bagasan rumah tangga muna, tongatonga ni keluarga, rukun bertetangga. Asa dohonon ma antong songon hata ni situatua, asa balintang ma antong pangabali holong ni na botaboan. Ari ni hamu na tongtong gabe, horas Ia, betul. Ia, betul. Ia, betul. Mauliate ma di hita na poso, Amangboru. Mangihut ma hulahula nami Marhahamaranggi, Sihombing Saragi, Rajagukguk, Sianipar dohot Samosir. Sisada hata ma hamu tulang na burju. Sihombing Saragi, Rajagukguk, Sianipar dohot Samosir. Mauliate ma. Pangidoan nami, sisada hata ma hamu. Boru nami hulahula na maranggi Sianipar. Lam mangihut ma tulang rorobot Siagian ate. Gabe. Sada do hami. Gabe. Sada do hami amangboru. I ma tutu. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Di hamu amangboru nami. Gabe tulang. Dison ro do hami tulang rorobot Siagian. I ma tutu. Mangihut ma hulahula na marhahamaranggi Sianipar. Di na malas ni roha hita di partingkian on. Di naung marhasohotan pahompu nami marhitehite naposona di bagas gereja i. Di hamu pahompu nami na dua ate, selamat berbahagia ma di hamu. Pasahaton nami ma sian ompung Siagian. Poda Raja Salomo. I ma nasihat ni ompung tu hamu na dua. Bahasa Indonesianya Amsal. Tugasmu na dua ma annon i, pasal berapa itu? Ayat berapa? Ya, kalian dua. Itu tugas kalian di rumah. Udah dikasih pendeta tadi Alkitab. Demikian firman Tuhan untuk kalian dua. Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar sumber kehidupan. Amin. I ma poda ni ompung tu hamu na dua ate. Terakhir, jangan lupa berdoa kepada Tuhan. Kita orang Kristen tidak boleh berlupa kepada Tuhan. I ma poda ni ompung tu hamu na dua ate. Asa dapot ma songon hata ni situatua marhitehite umpasa, asa bintang ma na rumiris, tombun na sumorop. Anak pe di hamu na dua riris, boru pe antong torop. Asa urat ni nangka ma tu urat ni hotang. Manang di dia pe pahompu nami na dua maringanan, disi ma dapotan angka pansamotan. I ma tutu. Sasak ni solu sahat ma tu Tigaras. Hupasahat hami annon ulos, tangiang nami do on tu Tuhan. Asa las rohamu, ganjang umurmu, torop angka pomparan. Songon i ma sian hami, tulang rorobot dohot hulahula na marhahamaranggi sian ipar. Mauliate ma. Mangihut ma muse tu bona ni ari nami Sibarani. Bona ni ari Sibarani. Gabe jala horas ma. Gabe jala horas. Mangihut ma muse tu bona tulang nami Raja Simanjuntak. Simanjuntak. Gabe jala horas. Gabe jala horas ma. Sahat ma tu tulang nami raja i Aruan. Las mangihut ma tulang na burju dohot punguan ni pangulu ponggok na i borngin. Mauliate ma tutu di hita, mauliate nang di Tuhanta. Dison tu pengantin, dison ro do hami tulangmuna Aruan. Naeng pasahathon ulos, ulos na hapal, ulos siganjang rambung di hamu. Anggo ulos on paritean do on. Anggo na mamasumasu, Tuhan i do na hot mamasumasu di hamu kedua mempelai pengantin. Jadi molo tulang, paritean do annon pasahathon ulos. Nang songon i muse tu ito, adong do dipasahat punguan pangulu ponggok na i borngin. Ulos sian punguan, tabe ni punguanta mandokkon, sai tu sehatna tu keluarga bahagia ma tu hamu pengantin, asa gabe keluarga sitiruon ma hamu tu joloan ni ari on. Ima tutu, tulang. Songon hata na tuatua mandok, songon hata na tuatua mandokkon, bintang na rumiris. Bintang na rumiris ma ombun na so torop, anak pe di hamu riris, boru pe tung torop. Ima tutu. Jadi songon i muse tu ito nami. Ito, adong do punguanta, ito hamu pangulu ponggok na i borngin di Balimbingan. Jadi songon anggaran dasar ni rumah tangga ni punguanta on, adong do dipasahat tu ito. Jadi anggaran dasar rumah tangga punguan ni pangulu ponggok. Jadi songon hata ni umpasa, umpasa na mandokkon tu ito, tintin ma ni tinompa, godang-godang ma pangarahutna. Otik-otik so sadia pe na pinasahat ni punguan tu hamuna, sai tung godang ma anggo pinasuna. Ima tutu. Jadi ima tutu. Juma ni sapulu, sahat solu. Sahat ni solu, sai sahat ma tu panggabean tu parhorasan, sai sahat ma hita gabe tu parhorasan tu joloan ni ari on. Mauliate ma. Ima tutu. Jadi mauliate ma tu tulang nami Raja Aruan. Sonari sahat ma tu simatua nami tulang Gultom. Rap ma annon dohot punguan ni parhutala na sian Balimbingan. Sahat ma partingkian on tu hamu tulang. Sebelum sahat tu kumandan, parjolo hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa. Di siala asi dohot holong ni rohana, boi hita marlas ni roha. Tu hamuna raja ni pamoruon nami, Simanungkalit dohot Tampubolon. Gabe, tulang. Las roha di ulaonta apala sadari on. Sude marlas ni roha, ndang adong na marungutungut. Ima tutu, tulang. Sidikalang buat saya tidak asing lagi. Tahun 85, 89 saya sering ke sini. Tapi saya nggak perlu cerita bahwa almarhum Sihombing itu adalah sahabat saya bersama abangnya Gotuk, ya, si hebat, Sihombing sama si Gotuk itu adalah sahabat saya. Kembali kita ke fokus. Tu hamuna bere nami na dua. Gabe, tulang. Terutama kepada Ika. Bere, tujuh tulangmu, satu inangudamu. Tujuh tulangmu telah mendidik engkau. Hoe panjouon do bere, bere tu si Ika on. Alai anggo perlakuan ini adalah boru tulang. Untuk itu bere, pupuk kasih sayang yang dari Tuhan di tengah-tengah keluarga kamu. Demikian juga ini bere kami, Siwal, ini orang hebat, orang smart, siboto roha. Ya. Oleh karena itu, seia sekatalah ke depan, bagaimana kami memperlakukan Ika sebagai bere, perlakukan kepada beremu. Bagaimana tulangmu yang tujuh, na marhahamaranggi selalu akur, perlakukan kepada kamu bertiga. Jangan karena kamu, kedatangan kamu membawa malapetaka kepada yang tiga. Kamu harus menjadi pendamai di dalam keluarga Simanungkalit. Ya. Ikuti jejak tulang. Selalu berdoa, terutama untuk Ika. Ika sudah selalu memperhatikan bagaimana nantulangmu memperlakukan simatua dolinya. Mereka penuh kasih sayang. Di haul, di uma, lakukan kepada mertuamu doli. Tidak akan sungkan-sungkan, jangan sungkan-sungkan. Dulunya itu pantang, sekarang enggak lagi. Ya. Itu. Jangan merasa malu karena dibilang pantang. Enggak. Perlakukan dia sebagai bapakmu. Perlakukan sebagai mamamu. Demikian juga, wah, perlakukan sebagai mama. Bukan hanya sekedar mertua, tetapi perlakukanlah itu sebagai ibu kandung sendiri. Karena kunci keberhasilan, kebahagiaan di keluarga itu adalah perempuan yang datang kepada ke tengah-tengah keluarga tersebut. Jadilah pendamai ya, bere ya. Songon i ma di ho iboto nami, ganjang ma umurmu ito. Sai panekon ma angka pinomparmu, songon i hubotongku dohot laengku. Dohot hamu na marhahamaranggi. Na tarlumobi ma tu abang dohot anggi ni bere nami on. Las roha nami mamereng hamuna. Sai ganjang ma umurmuna pairing-iring pahompu. Penggeng ma hamu saut saur matua. Jadi hata on hata tambahan. Baen ma kepala suku. Sambil mangalean poda tu bere nami on, naeng marende do inna kakak nami on. Dongan matua. Hah? I ma parjolo? Oh, i do? Oh, mandok hata do pe inna saparutalak. Di punguan Silas ni Roha, ito. Ya, alusi, ya. Bege jo ito. Ya, gabe, gabe, tulang. Hami ro sian punguanta, punguan Parhutala, las ma rohami ito. Nunga sohot be ibebere nami on. I ma tutu. Molo nibege do cerita ni ito di punguan, sungguh luar biasa. Itu adalah berkat Tuhan. Jadi di hamu bere nami dohot ibebere nami, oma on menjadi contoh do di punguan. Jadi pangidoan nami, hami sian punguan, molo adong punguan ni Gultom manang Raja Sonang manang Parhutala, bahkan punguan ni Simanungkalit, gomos pangidoan nami, di tano parserahan i, ingkon ihuthononmuna do. Alana punguan i mambaen hita membentuk di paradaton, membentuk karakter, bahkan membentuk apapun yang kita inginkan bisa kita dibentuk. Na marsaor i sungguh luar biasa, apalagi tano parserahan. Di tano parserahan butuh kebersamaan, butuh kerjasama, bahkan butuh berkolaborasi hita, marsitandahan, dan tanda ma hita halak Batak. Jadi di berengku, pos do rohangku ito, bere, jadi rumah tangga sitiruon ma hamu. Pangidoan nami gomos, tetap berdoa. Apapun problem, tetap bawa dalam doa. Ketika problem, ingat Tuhan. Pasti persoalan akan selesai. Jadi, yang panas jangan dipanaskan, tetapi ada yang panas, ada yang mendinginkan. Supaya keluarga itu menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Ito, sosial pasahaton nami ma, i ma anggaran dasarta, na tapatupa do i, jadi pasahat hami ma ito melalui bendahara, dohot ulos annon, sitorop rambu, dipasahat hami ma annon tu bere nami. Mauliate ma di hita, i ma hata sian punguan Parhutala, bendahara pasahat sosial. I do, sambil poda do on. Ala kebetulan boru Tampubolon do berengkon kan. I do, Tulang. Ai lak ro nantulangna muse boru Tampubolon. Boha baenon i. Anggo dison nantulangna sambil mamodai do, sambil mamodai do. Baen jo ende na, Inang, nangkin dongan matua. Dua holong bunga sada. Kalau saya mandek dibantu ya. Oke. Poti. Borhat ma nantulangna, pasahat ma las ni rohami inong. I ma di ho bere hasian. Anggiat ma sahat na pinasintasintami. Songon hata ni natuatua na mandok: Asa tubuan laklak ma tubuan singkoru, solotan ma i bungabunga. Sai situbuan anak ma ho inang, tubuan boru, donganmu ma i sahat tu na saur matua. Hona ma donganku gabe, dongan mengkel, dongan susah. Unang be hita marsirang. Saleleng di tano on, haholongi ma. Songon na mangkaholongi ho, ale hasuhuton. Ai nunga huboto ho, ai nunga hupillit ho. Ingkon hona ma donganku ito, dongan matua. Haholongi ma. Songon na mangkaholongi ho, ale hasuhuton. Ai nunga hutono ho, ai nunga hupillit ho. Ingkon hona donganku ito, dongan matua. Dongan matua. Luar biasa. Mauliate ma. Jadi, borhat ma hita ate pasahathon ulosna ate. I do. Ate, adong dope dohononmu, Bang? Udah? I do. Jalo, ya, jalo, dapatkan kaset dan VCD-nya. Mangihut donganna. Jadi, Mauliate, Inang. Las ma roham da, itongku da. Manang na songon dia pe ari-ari naung talalui, talewati, sude silas ni roha do na ro. Semua bermuara kepada sukacita, kebahagiaan, dan sejahtera. Kiranya hari tuanya Ito benar-benar diberkati Tuhan, benar-benar Ito memuliakan Tuhan, sehingga semua keturunanmu menaikkan sukacitamu. Kiranya semakin hari semakin indah dan semakin indah semuanya. Amin. Hanya itu, itongku, las ma roham, tung songon on pe parronami, ba sai Tuhanta ma manggabehon sude angka na uli na denggan. I ma tutu. I ma hurasa, itongku, sai lam maju ma sude angka pomparanmu. Nga dipatangkas anggingku nangkin, toho do berenami, perlakuannami, anaknami. Sampus do i. Borumi, berenami, tong do borunami diperlakuan hami. Nga irasahon nasida be i. Jala ho pe, itongku, nga irasahon ho be i. Sai Tuhanta ma mamasumasu nasida tu joloan on. Gabe ma jala horas. Jadi nang tusi hamu pe, amangboru, ito dohot lae. Nang suang songon i ma tu angka pinomparmu. On ma partinandaan di hita, silas ni roha dipatujolohon di tongatonganta. Sai anggiat ma marpanangi Amanta Debata. Asa lam tu dengganna parsaoranta di bagasan ikatan kasih parumaenmu, anakmu, berenami. Sai Tuhanta ma mangalehon sude angka kesehatan, ganjang ni umur, tarlumobi ma di angka parngoluon na dihaporluhon di angka pinomparmu. I ma tutu. Sai Tuhanta ma mamasumasu sude da, ganjang umur ma. Jadi, tu hamu na dua. Kawar sedikit panjang, kau sudah mengenal tulangmu ini. Apalagi mengenal tulangmu ya. Ya, jadi kalau kau merasakan welcome, bergabung di tengah-tengah tulangmu, lakukan welcome di dalam keluarga kecilmu. Ya, itu yang paling indah. Kemudian untuk kau bere, nggak perlu panjang lebar tulang menceritakan. Dari sejak kecilmu sampai merantau ke tempat yang jauh, kembali lagi, kau yang tahu bagaimana tulangmu. Ya, jadi harapan tulang. Pengalaman yang panjang itu hendaklah kau pertaruhkan menjadi kebahagiaan di dalam rumah tanggamu. Ya, itu yang terpenting. Supaya apa? Supaya kalian kuat. Kuatnya bagaimana? Di dalam rumah tangga itu, berumah tangga, tidak mungkin tidak ada persoalan. Tidak mungkin tidak ada pergumulan. Karena kenapa? Kalian dipertemukan dengan dua keluarga besar. Bukanlah karena dari kalian berdua, bukan hanya itu, tetapi dari kiri kanan sekitarnya itu bisa menimbulkan permasalahan, pergumulan. Untuk itu, kalau ada permasalahan pergumulan kecil, maka lakukanlah, harus ada saling pengertian. Kalau ada saling pengertian, maka yang kecil itu bisa dihilangkan, terkikis dengan baik. Dan kalau ada persoalan besar, maka caranya bagaimana? Kalian orang berpendidikan. Adanya adalah toleransi. Toleransi itu macam ragamnya, supaya tidak lagi ada sakit hati di hati. Tidak ada lagi menyimpan dendam di hati. Itulah toleransi itu. Untuk itu, Dekatkan dirimu kepada Tuhan. Bawa di dalam doa supaya kalian berdua semakin kuat, makin kuat, semakin kokoh. Gitu. Jadi, kalian kan sudah tahu, kiri kanan ini dipersatukan dua keluarga besar. Untuk itu, tawar, lihat mertuamu. Mertuamu satu sekarang, tetapi sampingnya itu juga menjadi mertuamu juga. Ya, begitu juga Ika atau Heni, ya. Mertuamu, buatlah mereka bagaimana caranya supaya menyenangkan kau di keluarga Simanungkalit. Supaya apa? Mereka panjang umur. Ya, itu intinya. Maka, tulang hanya mengatakan begini. Orang tua mengatakan begini, "Dangka ni arirang, peak di tonga ni onan. Badanmu ma na so jadi sirang, tondimu ma marsigomgoman." Emma tutu. Ya, tahu artinya? Itu tadi, semua itu, semua pergumulan itu semua menjadi kecil. Haluannya ke sana. Maka tetap libatkan Tuhan di dalam keluarga kecilnya. Jangan pikirkan masalah, masalah kecil. Tetapi kalau kau pikirkan masalahmu menjadi besar, akan besar juga. Tetapi kalau kalian mengerti apa yang tulang katakan tadi, maka keberanianmu akan kuat menghadapi masalah, keberanianmu akan kuat menghadapi beban. Tuhan memberkati kalian, ya. Iya, singkop i ma, Tulang. Oke, mauliate ma. Tulangmu si nomor 2 mengatakan, menceritakan, kami tulangmu itu bersaudara ada tujuh. Supaya tujuhnya menjadi satu, maka buatkanlah ini. Ya, inilah induknya, mempersatukan hati kami untuk tetap memberkati kalian. Ya, itulah artinya ulos ini. Kemudian nanti akan menyampaikan ulos juga, itulah rasa apa, gambaran cinta kasih kami untuk kalian. Begitu kira-kira. Ya, mauliate ma, asa tapasahat ulosta ate. Kuncinya ya, seperti yang tulang bilang, nggak ada orang rumah tangga yang nggak melalui persoalan. Kalau ada persoalan, berdoa dulu kalian, baru bersoal ya. Biar lancar nanti soalnya itu. Iya ya, berdoa dulu baru marbadai ya. Oke. Baen jo amang parmusik nami, pataru hami dohot uning-uning nami. Iya. Tulang na mangulosi berena baen. Iya, alai santabi tulang. Santabi tulang. Molo nunga diampehon hamu annon ulosmuna tu beremuna na dua, mulak ma hamu tulang saluhutna do. Na huparsangapi hami tu ingananmuna, ro ma hami bona suhut parboru marga Tampubolon mandapothon hamu. Songon i ma boa-boa sian hami raja nami tulang na burju. Gabe, gabe. Baen ma amang. Ai hupaboa do tu ho. Beha rohangki au, alusi au. Beha rohangki au, alusi au. Ini do, talanjut ma tulang. Rena, rena, rena. Ku sayang padamu, rena, rena, rena. Ku cinta padamu. Aku sangat rindu pada dirimu. Sudah lama aku tiada bertemu. Oh, oh, rena, rena, rena. Ku sayang padamu. Rena, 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 ku cinta padamu. Iya. Mana? Iya. Hanya satu dalam hati cinta. Kasihku padamu sungguh tiada dua di dalam dunia. Namamu terlukis indah bagai intan mutiara, memancarkan cahaya, cahaya asmara. Oh, oh, rena, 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 ku sayang padamu. Rena, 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 ku cinta padamu. Horas. Nga sahat sude angka, nga sahat sude angka hata pasu-pasu. Jadi, dohonon nami ma hata sebagai pengikatnya. Songon hata ni natua-tua. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean Tigaras. Nunga sahat sude angka hata na uli, angka ulos sitorop rambu siganjang rambu, sai sahat ma tu parhorasan manghorasi tondi dohot badanmuna dipasu-pasu Debata. Hei, ma tutu.